Albert Debbarma je school paiwi, mane hostel hai mante bobo, mane bwtwi khaiwi bono, mane hostel o bobo hai wngkha kiya sai khna. Chwng hostel o haimani 11:50 wngkha. 11:50 ni simi aphuru tamo wngkha time yakho borok mai chanani. Hwnkhe borokno ang sakha 12:30 o mai charina hwnwi. 12:30 wngkha mai charikha, mai chabai borok plate sukha, akukha. Hwnkhe ang no last mai chabai o, baksa do leru baksa bai do o. Hwnkhe mai chabai akubai ang last o hai ani yak sui akubai plate rok sui haikha. Am pore hwnkhe no borokno ang thudi hin sakha, rest khaidi hinwi ta. Hwnkhe ang ek round rikha, ek round ribai kheno bo jotono jani room o thangbaikha. Hwnkhe ang ek round ribai kheno jephuru ang nokhorna phuru, aphuru khai tamo kha class 7 o ano swngo je ayang kinari thunai rok ta. Swngkha, "Brother, tini sin tan da rwchapnani?" Hwnkhe, "Ee, rwchapnani sin tan. Ang 2:30 o wngkha bell togano teacher bo hainai, chwng English gan rwchap lainai," hinwi sakha ta. Ang pore kheno ang sabai kheno nokhorwi twi pump rwna thangkha. Twi pump rwna thangkha khe no 15 minute da 20 minute kahai wngkha. Ang por bor ang a gotna ano nihin paikha ta aphuru. Nihin pai khachigwi nihin paikha ano, "Brother, haikha ready," hinwi sao. Khai ang direct haikha, "Lengwi tongo," hinwi sao. Lengwi tongo ni, tai hama mayang tongkha hinwi sao. Ang pore khe no khachikha mo juta borok wngya saimaliya, mobile bo ang khitarwi pura bini room o thangkha. Bini room o thangkha no uansukno twi bottle bai kisa spring bai twi nadik hinwi ang chirikhokha. Sabo nahakha saimaya tobo ang twi nadik hinwi sabaikha. Hwnkhe ang, "Albert, Albert, Albert," hinwi chirikhogwi bokhorok wngkha tangkha ta. Hwnkhe no ang thangya se kheno bodo kwchwk kwrwikha. Ayang nara thangkha. Hwnkhe ang pore khe no twi nahakha ani khorang khwnabaikha. Sabo ani gana tongkha, sabo baranda bachakha, amo tai do saimaliya. Sabo thujak bacha bacha baikha. Hwnkhe aswk ta ani part. Aphuru khe bo khe mane rokojak da bo bai? Bono hai khe mani. Bono da? Bono khe rokojak mankha ang. Ang rokojak mankha, hwnkhe sprinkle khaikhe twi, hwnkhe no sprinkle khaisa kheno bo kwchwk kwrwikha aro. O gotna koita rok wngna bo? 2, 1:50 rok wngkha na. 2 kachi kachi o. Hwnkhe aphuru sabo sabo tong mane je nwng habwi phuru? Ang habwi phuru da? Ang habwi phuru jano ni hinai. Tai tongna, but ang recognize khaimaliya sabo tong kwrwi, but as I shout, ang je chirikhokphuru, aborok jotono haibaikha, baranda o bachabaikha, tabuk sabo phai sabo ang amo saimano. Acha, bo nono to ring kari, ma pore nwng bo chwrairokno tamo bwtwi aswk bwtwi tamo khai bo lengkha swngwi da naikha? Swngkha, mane, ang pore ang saimankha ta, ang pore. Tamo bo, tamo saimankha ang pore? Ang pore bo, a jagani, a duijona chwrairok, arni tikhlai, tai bo gana o nugo, ang khe borok tikhlai akui, hwnkhe aphuru ang saimanwi, teacher hai, kok achina, nihin baikha ta. Borok ki bini je hostel roommate bai bulai o na, phone toklai o na? Kono bulai, pura enjoy bo. Cake rok laio school rogo pura. Cake rok laloi akui, bono rawi, bono siloi akui, jotono enjoy khai mwsana haio school o. Suddenly abo hai step tamo wngmani ukologo tamo hwnwi uansuk? Ang tamo hwnwi sana sa, mane ang tabuk on the spot bo nukya hwnkha ba ang tabuk tamo hwnwi sanani tabuk. On the spot se nukya je borok ani hinjak amo jotono ani part. Tei norok thai samani amo jotono ani part. Because I am not there on the spot. On the spot o kwrwi gwnwi. Because amo racing time o. Tai je bini gana o bed o tongwi rok khe aborok khe tamo khe tongmani? Amoro jotono thujak because lengjak. Bono bo thudin cycle ang jotono thudin as generator ang jotono thudinwi round kaisa rikha. Bo tamo khai tong emni bo thunani kisa wngko wngko. Tamo khe mo very rare bo afternoon o thumani kom. Hwnkhe bo nono to mane miya o hinwi tongmaya mane social media o kaka. Mane nwng no bwtharo hwnwi bini guardian rok. Obo twi nwng tamo sanai? Ang main taini no thang haikha. Parents bai pura achukwi kok sa haikha. Pura kok sawi same detail ang sai tong. Same detail. But bo tamsa khapang nono do siliya. Tobo khai o student no a duijon bung saka ang sai rikha. Ang pura bor tamsa khna mirai tongo. All the student from the hostel twi haibai di hinwi. Sunday wngkha, ang bo girja thangkha. Bono call khairo, ang call khai SMS rikha, haibaikha, haibai ako ang bo girja pai 2ta 1ta rok haikha, already minister bo duijon haikha. EM bai minister. Hwnkhe borok already enquiry khai jaga spot ni kiphilwi tongkha, by the time chwng habwikha. Aboro habwikha tamokha parents rok jotono family parents ta, student parents jotono bairao. Tamokha chwng kok sakha hwnkhe EM oro thaisa kok, mane borok kok sakha. Omo do school do choli tongnai hinsa, school do choli tongnai. Omoni bagwi tabuk justice je soi tamo wngkha amono investigation khaina bagwi police no bo daityo rijak. Hwnkhe aphuru no oro kuchumna nangya kunu nai norbai mane thangbai khe ta. Hwnkhe miya oro guardian rok thangkha miya mane nwng bai kok sarna hwnwi je media rok bwskango. Tam bagwi no khe nukjakliya. Ang khe tamoni hwnkha hwnkhe borok koita o borok time siriya no. Koita o time siriya borok. 10ta da, 12ta da, but ang time rikha 12ta o. 12ta o time rikha parents rok. Already borok haijak bisingo. But boni planning tamo saimya borok 3ta o haikhe ang aro thangliya ta. Saimya borok 3ta o haikhe ang aro thangliya ta. Omo kharmani kok ya, tok ang thangwi nukjaliya because borok je haimani twi, omo ekdom wild. Je dino incident wngo, a dino bo nwng kharwi thangkha hinwi abo kwbangma kok kasai tongkha, abo kai bwswk twi kwrwi abo. Police bai, police no naisingkha 5ta, time sari wngkha. Ang aphuru tamo wngkha, police no naisingwi akui se room o habwikha. Enquiry wngkha, investigation wngkha, police tongo, tei sister tongo, ani in charge, tei ang warden, ang warden ni sakha. Hwnkhe tei duijona student tongo. Ang jotono, ang first ang warden hinwi sakha o jaga o hinwi sir no phunukha. Ang por por duijona explain khaikha. Hwnkha khe investigation paibaikha, jotono enquiry paibaikha. Aphuru borok ekdom phan sotoni akui sai tong hwnkhe ba ang side o thangkha hwnkhe ba ani safety ni bagwi ang first ma nainai bwle aro je kok sanai bono bo, bono bo yak haru. Police sakha hwnkhe police tamo sa aphuru officer je wngmani amo postmortem bono result manano. Tang nwng bono sili, bono sili tang khainai. Norok 1:50 ni, 1:50, 1:50 ni ghotna. Police no inform khaimo, koida inform khaijak, tei police aswk dori sogiliya. Police on the spot oro da haya, but wngkha thangkha Chanchuo. Chanchuo bo soikhe direct yang haili ang, bayang direct thangkha, because aro se thangkha dead body.